Ṭṭseɣ ur ṭṭseɣ, nekkini iɣunza yiḍes. Deg wusu ttneqlabeɣ, ma akken ay d-itexxes. Acuɣer d-kecmeɣ, wis melmi ara ffɣeɣ, amek ara xedmeɣ, wi zemren ad i d-yessukkes, wid-nni ḥemmleɣ, ma mazal ad ten-ẓreɣ, neɣ dayen ruḥeɣ, ad yili wa d uberkukes, ameḥbus-nni, ma yeẓra ayen yettwaḥbes. D awal i d-nniɣ ur d asen-yehwi ara. Tikti i d-wwiɣ fell-asen ur teffiɣ ara. D tabɣest ay rriɣ i wid ɣer ttcabiɣ. D allen-is netteldiɣ, mmaleɣ-asen abrid ɣer lemna. D tamurt ay bɣiɣ ad teǧǧuǧeg ad tt-waliɣ. I tarwa ttheggiɣ ad ifrir gar tmura. Ameḥbus-nni tegla-yas targit yurga. Tecreḍ-iyi teswayt, nettat i d igran s annar. Am yir bu lmeḥna, tmasa-n d akken ibɣa ara yerr. Ur nefriẓ tigert, tigli-s ar zdat, yettnadi ɣef tafat, yessen ṭṭlam ad d-yesberber, xas teḥzen taddart, wi yukin tumert, s teɣzi n tudert, di tigur yelli limer. Ameḥbus-nni, mer yezmir ad d-yefferfer. Ttxil-m ur ttru, ili kan d afud i tasa. Iẓur d uɣurru i yeẓur udabu n tmurt-a. Ad d-isuḍ waḍu, yessen ad yeglu, tirect ad tefru, ad iban lḥeb d ukerfa, amezruy ad yaru, nekkni ad aɣ-yecfu, nutni ad ten-yemḥu, am wakken ur ɛeddan sya. Akken iwweḍ lbaṭel, taɣdemt ad s-tizmir yiwwas. Ibibbin ddel ad d-taweḍ drus-is ad yers, yiwwas ad tbeddel, xas ma yella tɛeṭṭel, ad rẓent sslasel, tilelli ad d-tnadi f ayla-s, bu trugza d laṣel, di tidet ijgugel, mačči ad yengugel, d tagi d taqbaylit a Mass. Si pour Nietzsche, la liberté, c'est de savoir danser avec ses chaînes, pour moi, détenu dit d'opinion, en être injustement privé, me donne davantage la force mentale de transformer ces mêmes chaînes en un indicible espoir. Une arme redoutable envers et contre toutes vos accablantes charges, de sourire à la vie au milieu des ténèbres, au nez et à la barbe de ceux qui croient définitivement briser mes volontés. Faire taire ma voix discordante, celle qui dérange l'ordre établi, de ceux qui cherchent à me démoraliser, anéantir ma foi en mes opinions et ma détermination à apporter ma modeste pierre au rétablissement des vérités détournées de ce beau pays. Les barreaux de vos prisons me confortent dans ma résolution à dénoncer l'arbitraire et me libèrent de mes peurs passées, présentes et futures. des grotesques fantômes de votre légitimité historique. Je reste persuadé que notre rêve de droit et de justice pour tous sera une réalité, une implacable et imminente réalité. ما لا يتقبله الإنسان المذلة، التعسف والاحتقار. لقد سجنا من أجل الحرية، الكرامة وإبداء الرأي، من أجل التعددية والاختلاف. لقد يتمتم أطفالنا، رملتم نساءنا، وأبكيتم أمهاتنا، لكنكم لن تنالوا منا، ولن يتحقق لكم ذلك، فشرفنا من شرف الوطن، وشرف الوطن لا يساوم ولا يباع.